Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintahan, bapak-bapak anggota dewan, beserta bapak kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, para imam, segenap panitia dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada pimpinan. Hikmah dan kebaikan, keutamaan kita membaca kembali tadi cerita kelahiran junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkata oleh Imam Asy-Sirri As-Saqati rahimahullah. Imam Asy-Sirri As-Saqati ini adalah orang yang hebat. Beliau punya karamah. Di kampung sidin terjadi kebakaran. Diitihi sidin api tu pajah. Kita tekeluar bigi mata maitihi, dada harapan pajah. Kenapa? Sebab karena amal kada sama. Imam Asy-Sirri As-Saqati itu baamal malam selama 90 tahun, kada pernah guring barabah. Sidin kalau guring baduduk, menjaga wudu jangan batal, dan baibadah malam. Kita bisa guring baduduk kalau acara yasinan atau pengajian, taliwat lawas baisi pengajian, atau bisa unggut-unggut taduduk guring. Kalau di rumah kita ada harapan. Imam Asy-Sirri ini ada punya murid perempuan. Muridnya tu wali. Muridnya ni perempuan beisi anak saikung, ditinggal mati oleh lakinya. Lalu anak yang kecil ni dititipkan di pondok pesantren dengan Syekh Abdurrahman namanya, supaya sidin bibas ikut pengajian dengan Imam Asy-Sirri As-Saqati. Lagi halui dititip di punduk. Rupanya suatu saat anak ini bajalan-jalan di tepi sungai, tagulimpas bajajak, tamasuk ka dalam sungai, tinggalam. Kawan-kawan nang ganal manajuni kada dapat. Siwa penyalam nang ahli dalam banyalam kada dapat jua. Syekh Abdurrahman merasa khawatir, ini barangkali sudah meninggal. Karena dari pagi sudah cukup lama belum dapat. Lalu Syekh Abdurrahman kada langsung bebilang kepada mamanya. Sidin menemui gurunya. Siapa namanya? Imam Asy-Sirri As-Saqati. Disampaikan bahwa anaknya dari tadi pagi sampai tengah hari kada dapat mencari, mungkin sudah mati, cuman jenazahnya belum ditemukan. Kaya apa cara memadahakan awan mamanya? Maka anaknya sikung tu pang. Maka imbah ditinggal mati laki, ni tadubul-dubul sidin. Kaluku kada kawa menerima sidin. Maka didatangi gurunya. Imam Asy-Sirri As-Saqati bijaksana, dipanggil sidin mamanya tadi, lalu dilajari bab takdir. Sehebat apapun judulnya, kita kada ada nang bisa menambus pagar takdir Allah, dada. Setiap hidup sudah ada takdirnya. Kita tinggal menjalani, lalu pindah pulang bab sabar, sehingga kita hidup harus bersabar. Karena melihat sesuatu nang terjadi, di balik itu ada melihat Allah berkehendak. Curiga, mamanya nang anak ni curiga, kanapa guru ni bakakajutan melajari bab takdir awan sabar, ada apa? Lalu betanya muridnya nang bebini tadi, "Kenapa tuan guru pian mengajari ulun beimbai bab takdir awan sabar?" Hanyar bepadah sidin, ujar sidin, "Anakmu nang dititip di punduk pesantren tu tadi pagi tanyalam di dalam sungai. Tuhuk sudah menyalami kada tetamu, jenazahnya kada tetamu, mungkin sudah meninggal dunia." Napa jar perempuan tadi? "Innallah la yuridu zalika." Sesungguhnya Allah kada menghendaki yang demikian anakku mati. Rupanya dalam kitab Tuhfatur Raghibin, ulun alhamdulillah tadi ketemu makam pengarangnya. Di situ, apa namanya, disebutkan aulia Allah itu, para wali, bila beliau bercakap, taimbai dengan firman Allah, "Kun fayakun." Jadi wali tu berdoa, bukan wali, bukan nang wali nang bisa meubah tuh, tapi taimbai dengan Allah berkehendak. Maka kehendaknya wali taimbai dengan kehendak Allah. Begitunya berkehendak, "Jangan mati anakku," Allah pun berfirman, "Kun fayakun." Jadi engkau, maka jadi. Sakalinya ujar mamanya, "Coba pang guru bawa ulun di mana tempatnya tadi." Bertiga menuju tepi sungai. Imam Asy-Sirri As-Saqati dengan Imam Junaidi rahimahullah dengan bibini tadi. Sampai di pinggir sungai, lalu mamanya memanggil anaknya, "Ya bunayya." Sakalinya ada bersuara dalam sungai, "Ya ummah." "Naam ya ummah." Bukan naam, "Labbaik ya ummah." "Enggih, hai mama, ulun ada di bawah." Sakalinya bejulur tangan ke atas, disambut oleh mamanya, hidup kada napa-apa. Rupanya urang nang panjang umur, biar termasuk ke sungai, banyu tu kada mau merapat jar. Kada mau rapat, ada nu kami sana, lawas di dalam sungai tu, sakali timbul selamat, rupanya banyu tu kada mau merapat ke hidung, karena umur masih ada. Amun umur kada ada, ditilam gin merapat ke hidung ai inya, mati ai, karena umur masih ada tadi. Han, wali kalo. Tacangang Imam Asy-Sirri As-Saqati, rupanya murid sidin jadi wali. Napa jar Imam Asy-Sirri As-Saqati? "Man qasada maudi'an yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad u'tiya raudatan fil jannah." Ujar sidin, barang siapa yang menyanghaja menyiapkan tempat ini nah, tadi dibacakan cerita kelahiran Rasulillah, masjid ini dijadikan tempat dibacakan tadi cerita kelahiran Rasulillah, maka sungguh orang nang bekumpul mengadakan tempat dibacakan tentang cerita maulid Nabi, maka sungguh dia diberi satu taman di dalam surga. Kenapa? "Li'annahu ma qasada zalikal maudi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam." Karena bahwasanya orang tidak akan menyiapkan tempat yang demikian dibacakan maulid Nabi kecuali memang mahabbah, cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Asy-Sirri As-Saqati, "Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapapun orangnya yang mencintai aku, maka dia akan bersamaku di dalam surga. Di zaman Nabi ada seorang perempuan, bibini bejalan saurangan, pakai jilbab bacadar, handak ketemu Nabi. Rupanya di jalan betamuan dengan anak muda, maka tempatnya hawai. Cuman beduduaan. Jadi anak muda menanya, "Handak ke mana pian?" Ujar sidin, "Aku handak ke rumah Nabi." Jadi ujar anak muda, "Kada takutan kah pian di jalan? Di jalan saurangan. Kaluku tetamu napakah? Tetamu ular sambur kah? Tetamu ular tadung kah? Kaya apa pian maka kada takutan?" "Aku," jar sidin, "kada takutan karena kalah dengan mahabbahku kepada Rasulillah. Karena aku mencintai Nabi melebihi daripada menyayangi diriku sendiri. Handak dipatuk ular kada masalah, handak dipatuk ular sambur kada masalah. Nang penting aku menjumpai Rasulillah." Rupanya urang cinta ni tahu hilang takutan. Hiih. Amun sudah cinta melekat, wani. Wan kawitan gin wani. Kawitan tu kada handak menjodohakan wan ngintu. Ujar mamanya, "Ikam sudah kujodohakan awan anak Haji Adul. Kanapa maka ikam wan ngintu?" Tapi karenanya cinta melawan, "Aku mai terus terang haja, awan ngintu pang sudah." "Oh, maja abahnya, rugi aku nak ai. Aku sudah bejual kabun handak manjujurakan ikam. Kenapa kada wan ngintu?" "Amun abah marasa rugi," jar nang anak, "abah haja kawin pulang." Mancalang mata mamanya, "Hawas," jar mamanya, "mun abahnya kawin pulang." Wani melawan. Ujar mamanya, "Turuti haja nak ai cakap abah. Jangan awan ngintu." Kada mau, bepantun inya. "Baju jas kancingnya lima, dibuang ke parit dua, biar sakit dimarah mama, namun kami setia berdua." Nah, itu tu kada sayang dengan diri sendiri ngarannya. Padahal melawan kawitan tu bahaya untuk diri sendiri, tapi demi cinta hilang takutan. Tapi urang ni cinta dengan Rasulillah, kada takutan lagi. Pokoknya napa nang terjadi di jalan, masa bodoh, nang penting aku berjumpa dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lalu pemuda ni bacakap. Ujar pemuda tu, "Amun pian bujur mencintai Rasulillah melebihi daripada menyayangi diri sendiri, coba pang dibuka jilbab pian tu. Jilbab buka, cadar buka, aku handak malihat muhamu tu kayapa." Tapi inya bapikir, "Bila kada kubuka, kaluku dihuhulutnya Nabi. Bila kubuka, berarti aku kada sayang dengan diri sendiri. Karena ini buka aurat di hadapan laki-laki yang bukan haknya. Tapi sudahlah," katanya, "biarlah, aku demi Rasulullah kubuka, maraha aku berdosa, kada apa-apa lah," jar sidin, "kuakui haja berdosa, maraha yang salah aku kada apa-apa, yang penting Nabi jangan sampai diulu-ulunya." Dibukanya jilbab, dibuka cadar, jadi jar laki-laki, "Tutup bebulik, berarti pian bujur menyayangi Nabi mengalahkan daripada menyayangi diri sendiri. Berarti kada sayang awan dirinya, tahan membuka ke jilbab demi mempertahankan cinta kepada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Lalu tarus ke rumah Nabi, bulik, sakalinya bulik rupanya bibini ni bisi laki. Ambilnya cambuk oleh nang bini, julung ke laki. Takajut lakinya. Ujar lakinya, "Hagin napa cambuk?" Ujar nang bini, "Tadi aku di jalan membuka aurat di hadapan laki-laki yang bukan haknya. Sekarang terserah pian haja, hukum haja ulun, cambuk haja ulun, handak berapa kali mencambuk terserah haja. Karena ulun membuktikan cintanya kepada Nabi, membuka cadar dan jilbab." Ujar nang laki, "Kalau begitu, ulun kada kawa memutuskan. Kita datangan haja ke rumah Rasulillah, apa keputusan Nabi kita terima." Sampai kepada Rasulillah, diceritakan apa nang terjadi, lalu Nabi menyuruh lakinya mengumpulakan kayu bakar. Sudah dikumpulkan kayu bakar yang banyak, kemudian lakinya disuruh menghidupi api. Sudah apinya barau ganal, dipanggil oleh Nabi, "Kau cari istrimu tadi mana? Bilang sama istrimu, kalau betul mencintai aku melebihi daripada menyayangi dirinya, suruh tajun ke api itu." Ini kan berat nih. Kalau buka jilbab kada masalah. Kada disuruh gin bisa dibuka. Tapi tajun ke api ini mikir ini hangus nih. Hangit awak dibuatnya. Tapi karena Nabi yang menyuruh, lakinya terpaksa. Ujar Rasulillah, "Mun pian betul menyayangi Nabi melebihi daripada diri sendiri, tajun ke api." Nang bini kada bapikir lagi, mancabau tajun ka api. Nang laki kada asap maitih bini di api, bukah manjumpai Rasulillah. "Ya Rasulullah, bini ulun sudah masuk ka api, mungkin hangit sudah." Ujar Nabi, "Cuba dilihat baasa." Sakali dilihat, sedikit pun kada tabakar api. Ujar Nabi, "Perlu kau ketahui, orang yang mencintai aku melebihi daripada dirinya, jangankan api neraka, api dunia haja kada berhak membakarnya." Alhamdulillah. Kalau kita sudah mencintai Rasulillah melebihi daripada mencintai diri sendiri, otomatis bisa meniru akhlaknya Rasulillah. Kita nih, kata guru saya, kalau kita nih handak belajar dengan asal kejadian kita, banyak sedikitnya kita bisa mencontoh tauladan Nabi. Kenapa? Sebab karena setiap kita ini dijadikan Allah ada ampat unsur. Unsur pertama, kita dijadikan Allah ada unsur tanah. Makanya bila kita lawas kada mandi, lambab awak, gulingakan ja telunjuk sini, kaluaran tanah. Nah, dikumpulakan sawat seminggu bisa sebigi gambung dah. Tinggal mandaki hinti ini kali sanga kerinjing. Nah, asa mangkal-mangkal, asa kita-kita ai kalo. Maka daki awak ni masin. Kenapa ada tanah? Karena kita ada unsur tanah. Apa nang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah selalu berada di tempat yang di bawah. Tanah kada mau meninggi-ninggi. Man tawada'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah. Ujar Nabi, siapa yang merendah diri, pangkat diangkat Allah. Siapa yang merasa tinggi, pangkat diturunkan Allah. Maka sehibat apapun kita merasa hibat, lebih baik nang kada hibat tapi jangan merasa hibat. Ada kisah di dalam kitab Aqidatun Najin. Orang ni ilmunya banyak, amalnya banyak. Bila keluar rumah, nah, mendung bejalan menaungi. Bakaramat hidup sidin. Kalau guru kami pas meninggal bakaramat diliatakan naung dah. Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datu Ismail. Begitu meninggal dunia, lautan manusia, perjalanan 3 kilo penuh dengan orang. Itu luar biasa orang nang datang. Jenazah sidin diambil, meninggalnya di rumah sakit Jambi. Perjalanan masih 40 kilo, kalimah Allah di atas tu bejalan mairingi jenazah sidin dan mendung sepanjangan. Padahal tadi panas, maka kalimah Allah tu mendung bejalan sampai ke hadapan rumah sidin. Sebelum sidin meninggal dunia, ulun dipanggil sidin. Ujar sidin kaina, bila ulun habis umur, padahakan jangan memasang tinda. Di sini apa kan tinda kah? Tarup, serubung. Nah, serubung nang tambah-tambahan tuh. Jangan memasang serubung pas hadapan rumahku, jar sidin. Amun nak memasang menyubalah pada pagar hadapan masigit atau ke sebelah sana atau ke sebelah sini, nang pas hadapan jangan dipasangi. Ulun kaya apa? Sidin bawasiat awan ulun. Maka ulun ketik wasiat sidin, ulun julung ka salah satu cucu sidin. Biar tahu kalau sidin mintanya kaitu. Beliau meninggal dunia, ulun sedang di Riau. Tapi perjalanan kada lama lagi, 1 jam sampai ke Tungkal. Gelisah sedibut. Ini mesti berebut urang memasang tinda nih. Bisa sepanjangan, sakali sampai ke situ, ternyata tinda sudah bapasang. Padahal jenazahnya masih di Jambi. Masih 2 jam setengah perjalanan. Oh, mangalihnya aku menyuruh meruntuh tuh. Urang kada mau meruntuh. Kada percaya inya. Tohoknya saya, akhirnya hakun maruntuh. Ternyata kalimat Allah itu berhentinya pas hadapan rumah sidin. Caka inya betinda beserubung, talindung. Tapi karena kada beserubung, maka kelihatan ramai urang mamutrit, mendung bejalan. Kiai kami Pakalungan kaitu jua, Mbah Yusuf Ki, nah, mendung bejalan. Itu nang kiri kanannya kepanasan. Mendung itu kada banyak, kada, sekitar 15 meter persegi aja. Bejalan basilah, itu namanya bakaramat setelah wafat. Ada ini masih hidup. Masih hidup, nah, bejalan mendung. Ulun kaitu jua semalam. Imbah pengajian, pengajian tu lawas ulun, panas banget hari. Sakali handak bulik, rap ja mendung. Ai, jar ulun, bakaramat kah ulun ni jua. Semangat ai ulun, langsung ai bulik. Oh, jar jemaah, jangan bulik guru ai, hari handak hujan, jar ulun kada. Maka perjalanan tangah 2 jam pakai kendaraan, sakalinya setengah jam, bantai hujan labat, basah kuyup ulun. Nah ham jar ulun gagal jadi wali. Kayapa nah jadi wali mun amalnya kada banyak. Sakalinya sidin ni malihat ada di sana bajalan ke sini. Itu kalau di dalam kitab tu bahasa Arabnya khali'un. Khali'un tu kalau kita maartikan hidung belang. Kalau kada paham hidung belang, liur baungan. Mun kada paham jua, pelit boy. Mun kada paham jua, mata keranjang. Mun kada paham jua, hantu bibinian. Jadi sidin malihat ada urang bakeramat, sidin marasa banyak dusa. Ulun handak baparak awan nang bakeramat tuh, supaya dusa ulun diampuni. Handak baparak, rupanya nang bakeramat malihat urang macal ni handak baparak, sidin tapikir, barusialah Allah turunkan bala, pas baparak sidin, imbah am aku taumpat jar sidin. Akhirnya mambiluk sidin, ternyata mandung bapindah ka khali tadi. Maka itu, sehibat apapun kita, bagus urang nang kada hibat, tapi jangan marasa hibat. Kenapa ini maka pindah? Karena sehibat apapun kita, kada boleh merasa aman dari azab Allah. Kada boleh. Sejahat apapun kita, kada boleh putus asa maharap rahmat Allah. Jangan kalah dengan orang bekabun. Orang bekabun kada pernah putus asa begawi. Tanaminya niur, habis matian dimakan babi. Tahun dudi tanamnya lagi, habis matian kana kamarau. Tahun dudi tanamnya lagi, habis matian kana banjir. Tahun dudi tanamnya lagi, akhirnya yang mananam matian. Nah. Makanya maharap rahmat Allah sampai ke mati, jangan putus asa, tapi kita kada boleh merasa aman dari azab Allah. Sehibat apapun kita kada boleh merasa hibat. Ada kisahnya pulang. Nang tadi kisah sungguh-sungguh, ini kisah mangaramput. Nya ada nang betul kisah, ada nang mangaramput. Ulun jua dapat di kawan jua, bukan ulun. Jadi kalau mangaramput ulun kada bertanggung jawab. Kalau ditanya malaikat, "Dari mana kau dapat kisah?" "Kawanku." Mun awak baulah surang kan tanggung jawab. Ada di zaman dulu katanya orang tandingan baulah wadai. Masing-masing kampung baulah wadai. Ada satu disa baulah wadai namanya bulukik. Nang hintalunya 40 biji, mantiganya 3 kilo. Nah, dikujak hahabisan, andaki susu dua pot, karena handak tandingan supaya dapat juara satu. Nang satu disa baulah kuih sarang samut, biar dapat juara satu karena kuih ada lubang-lubang di dalamnya. Biar juri bingung kaya apa maulah lubang dalam kuih. Nang satu baulah kuih bingka raksasa namanya. Bingka kaya talam ganalnya. Tapi ada satu disa kada umpat. Yang satu disa kada umpat tandingan. Jadi jar kapala disa, "Ngapa ibu-ibu kada umpat tandingan?" Ujar ibu-ibu, "Nangapa nang kita ulah? Orang modal bahahabisan, awak mana ada modal." Jar kapala disa, "Jangan kada umpat, kita harus umpat." Jar ibu-ibu, "Napa nang diulah?" Oh, jar kapala disa, "Ulun di rumah ada pisang masak nang kada tamasaki belum. Nintu haja kita tumbuk lani-lanik, andaki tapung, buat ke daun, dibungkus, jadi pais." Coh, jar ibu-ibu, dada harapan manang. Ujar kapala disa, "Kita kada penting manang, yang penting kita ikut bertritipasi." Nah, maramayakan acara. Hari H-nya sudah juri bakumpul di tanah lapang. Masing-masing disa datangan. Yang bikin bahulukik datang dengan penuh bangga. Kitalah dapat juara satu. Kenapa? Karena kuih kita hibat. Kenapa inya merasa hibat? Dasar hibat bujur. Kuih bahulukik hintalunya haja 40 biji. Nang disa, nang satu membawa kuih sarang samut. Inya merasa dialah yang hibat. Kenapa? Karena memang bujur kuihnya hibat. Nang bawa bingka nang ganal tadi, inya merasa dialah dapat juara satu karena kuihnya hibat. Kenapa inya merasa hibat? Dasar bujur hibat. Semua kumpul nang kuih-kuih hibat, tatinggal pais yang belum datang. Kenapa sebab? Karena pais maantar batu tunjulan. Ujar Ijur, "Ikam haja Mahai maantar." Ujar Imah, "Cakada parlu, suruh nang Inur tu maantar." Ujar Inur, "Aku kada handak, terus terang haja, tu Paridah tu julu maantar." Ujar Paridah, "Cakada parlu." Akhirnya tabulik ka Wahidah pulang. Tabulik-bulik, ujar urang banyak, "Kada payah-payah, suruh laki bini kapala disa tu maantar." Kanapa? Lakinya nang menyuruh baulah haja. Tapaksa bini kapala disa maantar. Imbah maantar, langsung hilang. Supan sidin. Sidin datang merasa kada hibat. Kanapa sidin marasa kada hibat? Memang kuihnya kada hibat. Jadi hidin kada merasa hibat. Imbah maantar besungkup sidin. Rupanya Allah punya cara sendiri. Begitu sudah handak penilaian, timbul angin ribut. Menampur debu nang ada di sekitarnya. Terbangan debu menutup kuih nang ada di hadapan juri. Periksa buhulu kek panuh dengan habu, nol kisahnya. Carii buhulu sarang samut, kada belubang lagi, tatutup awan habu. Carii bingka, kada bebentuk bingka lagi. Nang selamat cuman pais, maka terpaksa juri menetapkan yang dapat juara satu adalah pais. Nah, sehibat apapun. Nah, makanya kita jangan pernah merasa hibat. Belajarlah dengan diri pribadi, satu. Yang kedua, setiap kita dijadikan Allah ada unsur angin. Makanya kita nih, kalau lama begadang malam, timbul masuk angin. Apa yang diambil pelajaran dari angin? Angin selalu jujur. Angin kada pernah berdusta. Bila ada orang bakar terasi di sana, membakar belacan, sampai ke hidung asli bau belacan. Kada mau tepahurup bebau, iwak bepanggang kada mau. Kalau ada orang bawa durian, sampai ke hidung asli bau durian. Padahal kasian angin tu manyampaiakan, tatumbur dinding, tatumbur bakul, macam-macam. Tapi kada berubah sampai ke hidung kita. Kada pernah ada sejarah orang membawa durian sampai ke hidung, bebau tiwadak, kada suah. Kecuali hidung handak rusak. Mun hidungnya kada rusak, kada mau tasalah bau. Apa yang diambil pelajaran? Kita harus jujur. Man qalla sidquhu, qalla sadiquhu. Siapa sedikit jujurnya, sedikit kawannya. Maka itu kita harus jujur. Wala talbisul haqqa bil batil. Kata Allah, jangan kau campur yang hak dengan yang batil. Kadang jujur, kadang kada, aanginan. Urang ni kalau sudah tabiasa badusta, jangankan kawan, mintuhaan dustainya. Ada kisah kawan ulun jua. Orang ini imbah kawin. Imbah kawin dibawa mintuha manjala, malunta, mancari iwak pakai lunta. Nang minantu ni handak ai umpat, tapi mangayuh di belakang haja, kada bisa manimbai lunta. Amunnya manimbai lunta, anu urang tajun. Kada bisa pang. Jadi sidin bakayuh haja. Mumpung aku bakayuh, jar sidin, di belakang. Maka kebiasaan minantu ni katuju makan pais. Jadi singgah di warung batukar pais. Kamudian pais digulung di hujung tapih, babujul tapih, handak baandak di sangki, katahuan mintuha, supan, jadi dipuntal di hujung tapih. Nang mintuha malihat, napa maka babujul parut minantu nih? Napa di parutnya? Handak batakun, supan. Kada batakun, handak tahu. Urang dahulu kan minantu mintuha kada pati bisa bapandir. Makan satangah jam kada wani bapandir, kada sama wahini. Minantu mintuha sama haja jua. Bajalan ka mana-mana, baganding tangan, bagaya minantu mintuha, biasa. Ujungnya balacak lawannya. Maka gantungan butul kicap pulang tu, main dum awan mintuha, gantungan butul kicap nang ganal pulang tu, balak 12 kana mintuha manjang, maka timbullah cilaka 12 tadi. Urang bahari mana wani bapandir minantu awan mintuha. Jadi hasrat minantu kaina bila mintuha manimbai jala, manimbai lunta, mulai mangguyur pais di balakang. Karena kan mintuha kan pandangannya ke jala, inya makan pais. Rupanya nang mintuha satumat kulih ke belakang, satumat kulih ke belakang, kada tatimbai-timbai jala tadi, lunta kada timbai. Aduh, jar minantu, ngini amun sampai tangah hari bisa basi di pinggang paisku nih. Maka cari akal, ujar minantu, timbayun jala la. Timbai ha lagi jala, ujar nang minantu. Apa jar mintuha? Wasangkutun alaina, jar. Amun ditimbai di sini tasangkut kaina, ujar sidin. Wah, jar minantu, malawan nang tuha nih. Jadi jar nang minantu pulang, watajunun alaina. Amun tasangkut, tajuni kaina. Ujar nang mintuha, watakutun buhaya. Rupanya mintuha takutan di buhaya. Akhirnya ditimbai lunta tadi. Sakali tasangkut jua ai. Ujar mintuha, biasanya ni nang anum nang tajun nih. Nah, dulu kan urang basisinggungan haja, kada mau pang tarus tarang manyuruh minantu. Nang minantu tapikir, kada papalah. Ulun tajun ka banyu. Mungkin inilah satu-satunya jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala mangasih ulun kesempatan mamakan pais walau dalam banyu. Lalu tajun ka banyu, bukan mamikir jala, bakuyak pais sidin. Nah, kada lawas timbul kulit pais. Bingung mintuha, kanapa maka kulit pais timbul? Kalau inya minantu tajun, sandal timbul, berarti sandal minantu kalapasan. Ini ku minantu tajun kok kenapa kulit pais timbul? Sedang bingung, rupanya minantu kada tahan lagi manahani napas. Akhirnya muncul ke permukaan air, pais masih separuh di muntung. Oh, jar abahnya, "Ai nak, di mana ikam dapat pais?" "Aku bahaja tajun tadi tamasuk ka warung kupi." "Wah," jar abahnya, "mana ada warung kupi dalam banyu ngintu?" "Lah, barang bukti," jar nang anak, "ni nah pais di muntung masih sapanggal lagi." Abahnya kada mau kalah jua, terjun payung ka laut, taliwat laju, dahi tatumbur tunggul, lalu badarah padih naik ka permukaan air. "Ai bah," jar, "kanapa dahi pian badarah?" "Oh," jar sidin, "itu am ikam mamakan pais kada dibayar." Sarik nang pun warung, catuknya, "Nih kana kapala abah," jar sidin. Tamandam minantu, nasib, nasib jar minantu, dapat mintuha sama pada pambual. Ha. Makanya kita ni tiru angin, angin jujur. Kamudian yang ketiga, kita ni dijadikan Allah ada unsur, ada unsur air. Apa nang kita ambil pelajaran dari air? Air selalu menuju dataran rendah. Makin menuju dataran rendah, makin nyaman. Ndak ada air tu menuju ke atas, ndak ada. Jadi kita ni hidup ni supaya nyaman, merendah haja, merendah haja. Karena hibatnya kita kada terlepas kerja sama orang lain. Jadi urang sugih kenapa hibat? Karena ada urang susah. Jadi kapala disa kenapa maka manang? Karena ada kalah. Mun urang kada kalah, kaya pang manang jadi kapala disa. Tentu bersyukurlah dengan yang kalah tuh. Berterima kasih kita. Nah, jadi anggota dewan kenapa bisa? Karena dipilih. Ulun dada yang milih kada suah duduk di kursi dewan. Ulun di rumah duduk di kursi seorang. Kursi plastik pulang, tapi kada masalah daripada di sini kada bakursi sama sekali. Ulun kada nyinggung, kada nyambat, nah, kaya sasingkal batis sudah. Jadi penceramah hibat jangan sombong, karena hibat ceramah ada yang mendengar. Amun ada yang mendengar, mana hibat ceramah. Ulun disuruh ceramah sorangan, ada hendak ulun. Biarnya dibawakan urang tali, ni jaka mun kada hanau gula, mun kada ranyau gila, antara dua haja. Berarti kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Kenapa gulai nangka nyaman? Gulai nangka tu kenapa nyaman? Karena ada kerja sama bumbu cuman. Kalau dia ada kerja sama bumbu, mana nyaman gulai nangka? Kada bakal nyaman. Makanya nangka walau dikenal orang di mana-mana, asal menyambat nyaman gulai nangka, kada ada orang menyambat nyaman gulai nang apa namanya cabai, kada ada pernah nyambat nyaman gulai uyah, kada ada, nyaman gulai santan, kada ada. Pada santan ada di situ, tapi kada disambat. Yang disambat nangka jua. Nangka harus tahu diri, jangan sombong. Kalau nangka sempat sombong, melupakan bumbu, berbahaya. Tersinggung bumbu, gawat nasib nangka. Jangankan bumbu tersinggung, garam saja tersinggung semacam. Kata garam, "Hai nangka, kalau kau merasa hibat surang, kami garam sungguh tersinggung, maka mulai detik ini, mulai saat ini, kami garam menyatakan keluar dari persatuan gulai nangka." Kaya apa rasa gulai nangka amun kada begaram? Ternyata hibatnya kita kada terlepas kerja sama orang lain. Falikulli syai'in maziyah, bagi tiap sesuatu ada lebihnya. Nang tinggi kelebihannya, kalau menjangkau lampu suruh inya, karena inya tinggi. Nang randah kelebihannya, bila sesudu gugur di bawah berumahan, suruh inya beserusup ke bawah. Nang kurus kelebihannya, bila menangkap hayam dalam kurungan, sidin nang masuk. Nang lamak kelebihannya, bila kekanak bulik lalu lalang, lalu lalang di muha lawang, suruh duduk di lawang, tetapal langsung lawang. Jadi falikulli syai'in maziyah, bagi tiap-tiap sesuatu ada kelebihannya, carilah kelebihan orang untuk menutup kekurangan kita. Yang terakhir, kita dijadikan Allah ada unsur api. Makanya bila orang tasalah becakap, panas kita. Kenapa? Karena ada unsur api. Maka jangan pernah menyalakan api permusuhan, tapi hiduplah dengan sayang menyayangi, jangan hidup bemarah-marahan. Kalau hidup bemarah-marahan, bisa nekat. Makanya saya cerita kemarin, orang kalau sudah marah bisa nekat. Orang tuha datang ke rumah doktor handak mengadakan konsultasi. Konsultasi begitu, menceritakan penyakit, minta jalan keluar, itu namanya konsultasi. Nah, jadi ujar orang tuha, "Kenapa li doktor? Ulun nih selalu minik kepala." Ujar doktor, "Berapa umur pian, Pak?" "Umur ulun 70 tahun." Ujar doktor, "Biasalah, Pak, itu sudah bawaan orang umur 70 tahun." Ranai sidin. Tapi sarik sidin. Takuni din pulang. Ujar sidin, "Kenapa li doktor? Ulun selalu sakit hintuhut kanan nih. Ujar dokter, biasalah, Pak, itu sudah bawaan urang umur 70 tahun. Ujar sidin, salah ikam, dokter ai. Amun hintuhutku nang sebelah kanan ni sakit bawaan umur 70 tahun, kanapa maka nang kiwa kada sakit? Ha, nang kiri ni kada sakit. Ini taumbai baulah dokternya, taumbai, jar sidin nih. Mulai bapapanasan sudah. Dokter pun kewalahan dah. Ngalih mahadapi nang tuha ni, jar dokter. Pikir nang tuha, subakas lagi kau menyambat 70 tahun, melapau tangan sebelah ke kepala. Sakalinya begitu becakap, ngapa lih, dokter, jar, betis ulun ni selalu bangkak. Ujar dokter, yang sabar, Pak, biasa saja, itu sudah bawaan urang umur 70 tahun. Sarik sidin, jelas banget menyinggung aku tuha, jar sidin. Lapau tampiling din sebakas. Sudah ditampar din sebakas, ujar dokter, ngapa, Pak, kau tampar ulun? Ujar nang urang tuha, biasalah, dokter ai, itu memang sudah bawaan urang umur 70 tahun. Dasar penamparan sedikit. Makanya kita ni jangan menurutkan marah. Kalau menurutkan marah, putus hubungan bersaudara. Menurutkan marah, putus hubungan bakawan. Maka itu hiduplah kita saling harga menghargai, hormat menghormati, sayang menyayangi. Jangan bermarah-marahan meniru kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita selamat dunia wal akhirah, husnul khatimah wassa'adah. Amin Allahumma amin. Kiranya ini yang dapat ulun sampaikan. Ulun malam ini minta maaf kada kawa begambar. Ulun imbah nih langsung menuju mobil, rupanya masih ada syuting acara lagi. Jadi ulun banyak minta maaf, lebih kurang wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.